En la antigüedad, el éter se consideraba como cierta materia prima y lo identificaban con el espacio. En la física clásica se entendía por éter un medio homogéneo, mecánico y elástico que llenaba el espacio. Es un elemento más puro y más brillante que el aire. El éter es la materia más sutil conocida. El asiento del cuerpo físico es el cuerpo vital. Dicho cuerpo es el asiento de la vida orgánica. Ningún organismo podría vivir sin el cuerpo vital. Cada átomo del cuerpo vital penetra dentro de cada átomo del cuerpo físico para hacerlo vibrar intensamente. Todos los fenómenos químicos, fisiológicos y biológicos, todos los fenómenos de percepción, todo proceso metabólico, toda acción de las calorías, tiene su base en el cuerpo vital. Este cuerpo es realmente la sección superior del cuerpo físico. Es el cuerpo tetradimensional. El cuerpo vital o vehículo etérico controla todo el sistema nervioso. Es el asiento de la vida. Cada átomo etérico penetra dentro de cada átomo físico y lo hace vibrar. Si le extraemos definitivamente el cuerpo vital a una persona, esa persona muere inevitablemente. El cuerpo etérico del hombre tiene 4 éteres: éter químico, éter de vida, éter lumínico, éter reflector. Cada uno de estos 4 éteres tiene sus funciones en relación íntima con toda la economía orgánica. El éter químico está relacionado con todos los procesos de asimilación y eliminación orgánica. El éter de vida es el fundamento de los procesos sexuales, reproductivos y transformativos de la raza. Estos 2 éteres son inferiores, pero hay 2 superiores: el éter luminoso y el éter reflector. El éter luminoso se relaciona con todos los procesos de percepción sensorial. El éter reflector está íntimamente relacionado con las facultades de la memoria, imaginación y voluntad. Estos 2 éteres superiores se desprenden de los 2 inferiores para integrarse con la esencia, en la cual resplandezcan ya todas las virtudes del alma. Así nace el hombre etérico, el hombre Cristo, el hombre alma, el hombre espíritu, que puede entrar y salir del cuerpo físico a voluntad. Si vemos una flor, podemos admirar en ella no solamente las formas geométricas y sus pétalos maravillosos, sino también su colorido. Indudablemente esos coloridos naturales se relacionan íntimamente con el éter lumínico de la creación. Admiramos la fuerza de voluntad de los grandes genios, y esto se relaciona con el éter reflector. La luz, el calor, el color, el sonido se pueden cristalizar en toda la creación mediante los 4 éteres universales. Todo cuanto existe vibra con el mágico sonido de la vida universal y cósmica. Somos solo parte de un gran todo, y como parte de algo, existen en nosotros atributos de ese todo. Lo importante para irlo comprendiendo no es razonarlo, sino sentir. Eso es primordial. Te invito a iniciar este viaje
aprendiendo a sentirte íntegramente. Siente tu respiración, tu sangre recorrer tus venas, siente el sol calentar tu piel, siente el aire mover tu cabello. Experimenta en ti mismo el sonido universal de las esferas a través de los 4 éteres. No te pierdas la oportunidad de vivir y experimentar eso que se llama vida. El sonido de las esferas es una serie de temas que te brindan la oportunidad de experimentar la vida espiritual sin imponer religión o doctrina alguna, solo tener el deseo de vivir espiritualmente. Paz y fe.